Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, huiqdui dui-eu Miqyaer-euq arpyar laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 17 deuvyaq 22-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf arnyaf lof-aer nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawqnae ngaq-anr biza-euq yawshaef khanqsaer khoer, ngar aqyawfmaf-anr biza-euq ma laer aertaq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq nar-aq, tsawrhaqzaq aqyawf lof-aer dur-awr, aqyawf lof-aer mrnya-eu gar taef-aer mawf-eu maqngeur-a. Khoer-aq, ardanq bae-eu tiv taefmae. Aerkhawf, huiqdui dui-eu Miqyaer-euq arpyar-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-eu laer mae. Miqyaer aqdui-anr bae-euq-aq, aqdui-euq lafkhoer jawr nae aqdui naeq-aer maq lavghawq nyani tiqsiq tiqshaq taef-aer bipyeuf lar-eu laer mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar Aqda-euq lafkhoer jawr-awr, Aqda khawf ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr khawf khoerlof-aer janrnaeq-euq mae. Heu-aq, yawbae ngae nae Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq jeq pyeuf mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 26-anr nae 27-anr aertaq-euq, arhu nae tiqzir sar-ir tiqzir daeqkaq taq-awr zaftaq-euq jeq pyeuf-eu khawf, nymq-mr aqyawf-euq tsawrshawr deuq-anr panmaeq naeq-euq mae. Zaftaq-euq heujeq yawshaef khanqsaer arnavni sanr-eu garkawv, Miqyaer aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq ghanrcae jawr-eu aqyawfmaf-anr bisiqnya mawf-eu mae. Zaftaq-euq jeq heu-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 17 lafkhoer aertaq-euq, Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gawf-eu tsawrhaq-aq, aqyawf naeq-aer saflar tiqgar taf-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-anr durler-eu taef maqngeur-a. Khoernav maqtser dzaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq lof-aer, Ngaq-anr mawr-euq tsawrhaq-aq, Aqda-anr mawr-euq mae laer aer-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-anr durler-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq gar panmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-aq, aqyawf jawr-eu nymr sharpov luf-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-euq arpyar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu pawnae tsawrjeuq tsawrca ghawqmya jeq-anr panmaeq naeq-eu laer mae. Miqyaer-euq yaerbof tsawrjeuq tsawrca-anr aerkeuv ngae, muiq-anr aerkeuv-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, yawqghaq navluf-anr aermawf-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer naeq-aer maqgheu pav nyani tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-awr, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer panmaeq-eu gharduq jawrluf-eu ma laer noeqkeuv-awq. Nymq-mr aryamq lafkhoer nawr aqgeu gar jawr-eu lawkhawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoergar panmaeq naeq-awq. Heu-aq, Miqyaer nae nawq-anr kur-euq jeq pyeufmae. Nawr-aq, bya duidui-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeufmae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer nawq-eu lafkhoer ur-eu mirnae, nawr nawq-eu mirkhanq, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr byanaeq nya-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu yawshaef khanqsaer aqcawq-anr panmaeq naeq-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf nawqnae bifnaeq laf-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu guiqlanq yawdzanr nae nawqnae kur-euq lof-aer mrma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq ngamaf jawr-eu mirkhanq bi parlar luf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, tsawrhaqzaq aqyawf lof-aer bidur-awr, aqyawf lof-aer gar bimr-eu laer taef maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq arpyar-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-eu gharduq bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf-euq nar-aq, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae aqdui hawr-eu Yeqsur Kali tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq zaftaq-euq jeq pyeufmae. Khoer-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.